Hoy continuamos nada más o menos saludando a todos los rusos. Ahí está todo el ejército de los rusos. Nuevamente la carga de los rusomaníacos. Mi compadre el Urraco el Martín. Saludos a la Cristian el Cabe, el Willy Moles. Ahí está para Marquitos y todos los rusomaníacos. Chicas maravilla. Ahí está la chica maravilla para. Ahí está para la Pimis. Un saludo para Ángeles, a Vicky, saludos a mi compadre, el Julio, a esa para Selena, saludos a todas las chicas maravillas, ¿quieren que sí? Bueno, más o menos, directamente desde la Chindolope, León, Guanajuato. Esto es simplemente otra cosa. La maravilla de la cumbia. Y bueno, vámonos a bailar, y vamos a bailar la música de los viejitos sabrositos. Hoy porque se va directamente desde YouTube y el Facebook. Hoy que te vamos a hacer. Hoy nomás que rola, que sabrosura, y tócale cumbia, papá. ¿Aló? ¿Regresa Enrique? ¡Oh, yeah! Pero que rola. Hermanos Reyes, niños pobres, padre, a ese mi compadre el Pancho, y toda Irani, para la batalla de los pobres, niños pobres, locos pobres, voy a bailar, mi compadre el Pancho, a esa verán. Ahí se ve el padre, Dani y el Tota, y el Pancho, pues en la ruleta. Ahí están los maquiavélicos, y el Cabe, mi compadre, a esa hora saludos a la, el Sinchero Peligrí, el Faraónico, pues en la ruleta. Pero qué rola. ¡Tócale cumbia, papá! Bueno, saludos a la toda la de los rusomaníacos. Ahí están los rusos. ¡Ah, perros! Mi compadre, el Urraco, el Martín. Ahí saludos a la esa beneficia. Rusomaníacos. ¡Oh, sí! ¡Hacen culo! ¡Qué rola! Porque simple y sencillamente eso es otra cosa. La maravilla de la cumbia. Sonido ruso. Chica maravilla. ¡Qué rola! A esa para los memes. Saludos a la Sánchez. A esa para Selena. Una chica maravilla. A esa para Terra. Y en Tierra de los rusos. Vámonos, Ricky. ¿Cómo le gusta la pasión en Terra? Así, para allá, para acá. Hoy se baila y se goza sabroso.